Dholajan arong along tomon kethe kevang ajok hem rit lapen school ahem kanahokdun. Rongmirdan Community Hall along APHLC Dhansiri Constituency Committee atum mei kangni. Hidipi Longbui Sarthe Timung arong kanplapla chomongkan nipho apharman kechengpon. Diphu Circuit House along Diphu LAC angkang aphan Ayushman Bharat Card keronpon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Aru niphai 27 arni, lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo, Chokihola Dholajan arong along adap porphai 11 apor milom menmen tomon arve kethe kevang pen ajok Chondro Rongphar ahem thengpi kethe kekrep pen ajok ahem baprailo. Lasonsi laso ahavar ongdung hem rit lapen Dholajan LP School ahem sitame lo thanbom ahut adunghet thengpi kethe purdutsi laso school ahem baprailo. Laso ahut hem arpong kangrai ajok banghini a-osomar atum areng ahu sonanglo. Areng ahu keso a-osomar atum Ingjir Teronpi lapen Ramson Rongphar pusi pachinipon. Pini temon kethe lapu henlo, apor lake baji 11 ra minute 15 apor along temon thepi vanglo. Amat la adung athengpi dokok, laso thengpi kebop pen amat school hem baprailo. Ke school hem ke baprailo, osomar banghini abang ke areng ahu sodunlo. Inut abang ke injul hoilo he. Amek he tanglo ma? Amek penang dolo. Ko-an arta bak doji? Arta ke ningkan 5 an dolo. Ko-an class lo? UKG inut abang ke, inut abang class 1. Te non labangso aphan la areng ahu keso aphan abang ke si langlo ma mante? Lapu dak headmaster si langnon, pima, dorde pu phenang ra pu ke pulo he. Seta lang ke vangve, pina vangve dek. Headmaster amen pilo? Mithi. Dipok Mithi. Ahem nanglo? Ahem ke Sarihajan. Pini masi ladak lo than anta? Pini dak assistant teacher do dak. Pilo amen ke? Amen ke ita an chini pai mela ho. Florin Phangchopi. La inutvet ma ladak school thanbom ho? Oh, la along kachirap do inut do. Bang an bak do labangso school along enrollment ke la osomar bang an do? Dak ke total ke 70 plus. 70 plus de. LP school bodi. Oh, LP school. Labangso bench desk kadokave kehingdun do ma laso? Pini temon pen ajok avelo, la bench desk ta inghang laplo. La ita hai kangrai pen ma he, inghang laplo. Te non komatne atum nangkahumri dolo ma labangso birta? Apak ta vanglang dak, OC atum nanglanglo. Koson koson ma pu nanglanglo lapu vanve la. Pilo pu kang ke? Alangtum kepu kang ke koson ma, osomar atum injur-olo ma koson ma. Lasi jos injur-olo pute mo, ya ta nangpachinoi. Olo kha seta pon nang, ya nang, nangcherap pu dikanglo. Oh. Te nanglitum ahin pen, rong asor ahin pen pilo puji labangso? Nelitum ahin pen abang ke la school hem nangpatangpi paprap nangpo. Dak school kalite dunu dak po. So dak ke la school hem tangte tik tik ka. Lasi la nangpatang damji aphansi choningri lo. Dak MAC, local MAC, Pabitra Rongpi aphan, lapen Education EM, kai Richard Tokbi aphan, lapen akehai MLA, Doctor Numal Momin, lapen CEM Tuliram Ronghang, itum aprapjin pen la school hem nangkimpi pamesenji aphansi choningri lo. Bangso along Chokihola OC ta labangso abirta arjulongsi tongsekot pen areng ahu keso a-osomar atum along an humri damsi keso kelangji aphan cherap chetodunpo pusi chechak tekanglo. Dholajan LP School ahem thengpi kekrep ajok bap ponrailo. Lasi labangso school ahem prapjin pen akimi kimrang pon nangji aphan Dholajan arat atum pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Education EM Richard Tokbi lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum aphan kachiningri pon. Neli men ke Elvinson Timung. Te ladak current ari kebap ke ko-an apor lo? Ladak current ari kebap ke 10:30 to 11 baji apor alom lamlo. Lason arve kethe pen jok. Lasi bangso main line kechethor bom adin itum la thengpi arong abang sappet lo. Lapuson thakthak si pu aber anatthu anta hem kesap ta dolo, pen school hem kesap ta dolo. School hem osomar atum ta ita kiru si alanglitum na hospital si chepon nanglo. Lapuson thakthak dak abang ke Arnam kardom ahem abang ke rore chitlo, pu basti chitlo, pu abang ali si current ari anatthu si vangsi current ari sap dak dak detlo. Te kan lapuson thakthak komatne ahem adon ta lapuson dolang? Lapu athak along an abang neli non mat ko ke langdam delang, survey avelang, seta me hapu aphi aber anatthu forest camp kedai anatthu pen an abang pute don doni kehingno dolo. Te nangtum chini ateng pen don ko-an bak dolang hem kehingno dun? Neli non het jong abirta kelong ateng pute school ahem pen ladak ahem humni si plangchot lang non mat ko ke. Kaprek amonit atum vanglang kadi na? Kaprek atum abang vanglang. Atum vanglang. Non alam si humni si akom longchot lang. School ahem nohok lo, lapen parke lake do ahem abang nohok lo, plangchot lo. Non kevangji MP kilik ahut Dhansiri constituency along ta APHLC pen ke-ongdung avote pen kachepalongdun thekji aphan mei ingni ponsi chethan chimum pado ponbomlo. Lasonsi arni phai 27 arni Rongmirdan Community Hall along APHLC Dhansiri Constituency Committee atum pen krungsai amei ingni pon. APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! JI Kathar pehai nang ma? JI Kathar pehai nang ma? No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang! APHLC pehai. Non kevangji MP kilik ahut Dhansiri constituency penta inglong aso akhei do-an ning isivet dora ke-ongdung avote pen kachepahaidun thekji aphansi laso amei along chethan chimum ponlo pusi APHLC Dhansiri Committee kongchunbang Martin Rongphar pen pachini pon. Rongmirdan Community Hall along nelitum mei kedo along tame nanglitum nangchetongdun apot. Lasi nelitum pini mei kedo aputhaksi neli ahin pen than pachini ponpo. Pini nelitum mei kedo pon aputhak ke lalo, non nelitum MP kilik tame tebok ik hetlo, lasi nelitum Dhansiri constituency pen tame ongpik avote pen sitame kepahaidunji aphan tame nelitum chesik chedang ponlo. Ilitum pini ladak kachingvai along ke lasonsi birta ilitum executive atum pen chelonglo je ilitum dak Dhansiri ke monit chingvui akhei do-o. Akhei tin pen tame masap sap do, dak Chomang do, Kuki do, Garo do, lapen Dimasa do. Alanglitum tame Hills Tribe saidelo. Lapen kedamtang election adu sitame alanglitum tame nangcherapdunlo. Labang ke ahok alamlo, la pima pulo tangte ilitum APHLC pen ke ilitum ke Scheduled Tribes atum aphan kachepangtangji, mane la ilitum kachepadevelopji aphansi kachesongpi. Ilitum laso tribal unity longle pusitame ilitum abang ke hang teram ponpon. Ilitum APHLC pen ke. Lasi la kachepat cheton pensi alanglitum sitame non kevangji MP election abang ke APHLC alongsi nangcherapdunpo pu alanglitum nangchechakdunlo. Lasi Dhansiri adui ahoi along ta forest asaikhi, CCF, ranger anparta KAAC kachari atum humri dam nangji. Lake Dhansiri constituency angkang Rongapahar, Nagaland adui ahoi, Assam Meghalaya adui ahoi anparta Golaghat district pen Karbi Anglong district adui ahoi heihui langdam nangji pusi APHLC Dhansiri CC aro meiphu Mohon Sing Tokbi pen ningje. Longle abang ke pekthik thilo. Athe ilitum bang alongle ta ilitum en damde. Bang state alongle ta ilitum ke lason parlo damde. Lapen emethang Karbi Anglong alongle ta ilitum abang ke pithek thelo. Lasi klardak pen alam ke lalo. Lasi non jitu latum give and take policy abang ke nelitum abang ke chekroi thekthe. Lapen ke latum committee isi seng pusi pu. Laso Pijush Hazarika committee, laso abang ke prapjin pen chipri dak nangpo labang ke. Athe dak local amonit ave laso committee along. Dak itum Karbi Anglong ilitum jitu main leadership atum ladak committee along amen ave. Lasi laso committee abangke prapjin pen chipri nangpo. Lalo. Lapen ke Karbi pen Khasi ke ilitum abangke ingsamjin pensi do nangpo. Khasi atum nangpendanglo, netum ta bang alongle ke-en damji ta dorkar ta ave, netum ke nangne bang alongle ke. Pu Naga atum ta korte ingjir atum anta chiningriji. Netum alongle, Karbi Anglong alongle abangke nangpet nanglo, alangtum methang methang alongle along chedovet nangpo. Pen ke pu Kaziranga anatta la wildlife amen pen ke pu nangpetver nanglo. Lasi neli ahin pen la-ansi pachinilo. Border area ladak Rongapahar area abangke la-an kaprek kaprek laso encroacher dopik hangyang lo dak. Lasi ladak ke prapjin pen protect nangpo border area. La forest department atum ta conservator pen chenglok, DFO, ranger lahai atum ta che-visit si kimi. Athe pa mo aphi ke-un-edetji. Latum longledet le ke-em kalidet. Ladak Dhansiri Dordori area latum jangthu do puta latum chini. Lasi lasoni akaron. Keduk arat atum keso cholonglok pulote lapuson apor ahut kesung chetongpon nangkok titi. Lasi laso kesung pen government atum kerapdunji aphan Ayushman Bharat card kedukdet arat atum aphan ronponbomlo. Lasonsi arni phai 27 arni Karbi Anglong Administration atum chepatirpiponsi Diphu Circuit House Conference Hall along Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng arideng pen Ayushman Bharat card, PMJAY lapen MMJAY card keron ajaimek dengpon. বাকী যিমান পাবলগীয়া আছে, মিটিং শেষ হোৱাৰ পিছত আপোনালোকে লৈ যাব। Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati pen kacharipon amei along MLA Bidya Sing Engleng, Health and Family Welfare Department Joint Director Borsing Rongpi, Joint Secretary pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Laso card pen keduk kesung arat aphan lakh 5 akejoi pensi kachelang avarsai longponpo. Bharat PM lapen Assam CM kedukdet arat aphan kamatha pen labangso avarsai piponlo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an atum tame prapjin pen labangso card kaselamdunji aphan ta mei along MLA Bidya Sing Engleng pen langjaipon. 5 লাখ বছৰেকত দিব পৰা, টকা দিব পৰা ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে ব্যৱস্থা কৰা। আৰু এইটো চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট লগতে ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট, মাননীয় আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, CM অসমৰ, তেখেতেও চিন্তা কৰিছে যে আমাৰ আগতে অন্তৰ্ভুক্তি অভিযান চলি আছে। আগতে অন্তৰ্ভুক্তি অভিযান 2 lakh. Lapen labangso Ayushman Bharat card pen Bharat adang kadokave hospital 325 along akejoi pensi chelangponlongpo. Lapen Karbi Anglong arlo Longpli Hospital along mate DMCH, Bokolia CHC, Howraghat CHC lapen private hospital along Manja Catholic Hospital alongsi chelangponlongpo puta thanpon. আমাৰ DC বাইদেউ অৰ্গেনাইজ কৰিছে, বিশেষকৈ আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ডটো দুখীয়া মানুহক ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰিব লাগে। যি আয়ুষ্মান কাৰ্ড যিসকলে পাব, ই বছৰেকত 5 লাখ টকা ট্ৰিটমেণ্ট পাব। এজন বুলি নহয়, ফেমিলিয়ে, এটা ফেমিলি 5 লাখ টকা ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে পাব। আৰু এই বছৰ যদি শেষ হয়, অহা বছৰ সেই একে 5 লাখ টকা পাব। গতিকে ডিটেইলটো আমাৰ মানে কি ট্ৰিটমেণ্ট কিয় কি আছে, সেইটো ব্যৱস্থা মতে পাব। আৰু ক'ত ক'ত এই আয়ুষ্মান কাৰ্ড ইউজ কৰিব পাৰিব, এইটো আমাৰ জইণ্ট ডাইৰেক্টৰ হেল্থত আছে। আমাৰ ইয়াত বুকটো ডিফু medical college, Catholic hospital, Manja, Bokolia, এই হাওৰাঘাট, এইবিলাক মানে কি কয়, দিয়া আছে। আজি প্ৰায় 1000 মানুহক কাৰ্ড দিয়া হ'ব। আৰু ষ্টেপ বাই ষ্টেপ যিসকলে ৰেচন কাৰ্ড আছে, সেই ৰেচন কাৰ্ড থকাবিলাক কাৰ্ড যদি আজি পোৱা নাই, জইণ্ট ডাইৰেক্টৰ ওচৰত যাব লাগে, তেওঁলোকে কাৰ্ডটো বনাই দিব। আৰু সেইকাৰণে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া আৰু প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ দুইটা সংবিধানত এতিয়া আগতে হৈছে অটল অমৃত অভিযান 2 লাখ আছিলে, সেইটো এতিয়া 5 লাখ হ'ব। প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ আৰু চিফ মিনিষ্টাৰ যিটো কাৰ্ড পাব, সেইটো 5 লাখ, 5 লাখ হ'ব, 2 লাখ বুলি নহয়। সেইটোৱে আৰু। ছাৰ, আৰু আগতীয়াকৈ বনাই Chepaklang dam nangpo dong. La joint director chepaklang longpo. Ako nangtum ta thanlo. আপোনালোকেও বুজাওক, সেইটো পোৱাত পাব। ধন্যবাদ। Sir, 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 la baksa keso kopi pi dakar. Kidney problem আৰু বাৰ্ণ ইঞ্জুৰি, সকলোবোৰ মানে যিখিনি, ধৰক, সাধাৰণতে সুলভ মূল্যত যিখিনি নাপায়, সকলো ধৰণৰ ইয়াতে ইনক্লুড আছে। এটা লিষ্টখন আমাৰ হাতত আছে। আছে। হয়। অ। এইটো জইণ্ট ডাইৰেক্টৰ তাত সুধিলে ডিটেইল পাই যাব দেই। Karbi aron barim atum karlitang atum aphan chomrong me an kapali dunji aphan hako iphi iphu akai ahut penta chomong kankan. Lasonsi lakha 21 Borjan constituency keparlo Longboi Sarthe Timung arong amekar Kiri Ingti ahem along kan plapla mate thireng vangreng ajutang kapaman pon. Labangso achomong kan nipho apharman kedamtang Aru niphai 26 arni pen kechengsi rup kehum asai pangcheng ponlo. Bangso along tirikam kelang abangphu Riso Ingti pen nangkapachinidun ke labangso achomong kan karhi pon aphai bang 17 an do pusi nangpachinidun. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Two, three. Oh, nanglitum social media ahin pen an kahemlu pen dak Longboi Timung arong havar nangkahumri apot nanglitum aphan sami churulo lapen ning chingduklo. Lalo dak netum Ingti hem along mane chomong kan kebi lake kan plapla. Lapen karhi aphai ke lalo thanlap un-edetpo bang 17 do kave pen. Lasi labangso kechom chomang kekan along nangkacherap nangkachitu do atum dopik, rong asar pen chenglok SGB lapen GB lapen Sonaram Katha, Sonaram Sena, lapen alangli hala Sorjo Rongphar, lahai don ta nangrap nangchitudunlo. Pen ne mehei, lapen ne ni mehei atum an tame mane sangli 50, mane poisa 5000, mane 1000, mane han, lason bokbok, pen release pher harlung lason ason son kerapdun dopiklo. Nelitum ke methang do-o pele keklem kali, te lahai ime ili lapen rong asar atum nangkacherap nangkachitudun pensi labangso akam pachun ponpo pusi ning klong pen sami matha ponlo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.